Hag e lâr da gentañ eo bet o vleinañ ar kamionoù evit ar Frañsizien. Goude eo bet jubenner, interpret gant ar Saozon. Hag en deus en deus sikouret goude an Amerikaned. An Amerikaned zo deuet. Parce que Jean peseurt bloavezh eo 17. 17. 17. Ha goude ar brezel, Laosket a vont en Anteg, setu e lâr ah echu tout. Hemañ memes tra 'noa savet, 'noa savet tout ar pezh 'meus lâret deoc'h, ar vro, ar bobl, an emsav, alors gwerzhet tout. Hag e oa e soñj mont da labourat da Angers. C'est drôle, hein? Ah ya, ya, en oa, e, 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 penaos dit me, ma peus an bersonelezh quoi, e Breizh, a oa echu an dra. Drôle, hein? A-benn e fin e chom memes tra, met e chom e gwerzhet eus tout. E chom evel marc'hadour chistr. Chistr ha gwin, gwin zo tomm. Hag aze neuze e savo ar stal a zo, a zo da ma soñj, a zo, a zo aet gant Christian Troadec goude. Gant, n'eo ket gant Roro a c'heller war Jean Roro. Dirak an ti-gar. A-benn ar fin, a adstago memes tra, met gant traoù all. Setu dont a ra bremañ finet eo memes tra, e-keñver politik eo kalz eo gwelet kalz dezhañ peogwir bremañ eo radikal. Hag ar radikal evel-just a zo tamm livet ru un tamm, gwenn en diabarzh, ru en diavaez, vel lâret, enfin a blij d'an holl. Hag Kergaray zo radikal. An ancien a zo maer ar poent-se, l'ancien ha neus neus ruioù, un ru aze. Hag setu Taldir a zo un emgav meur a wech gant n'eus ket prezidant ar Republik, met peut-être ministre amañ da le Trocaire, le Trocaire a teu evit Gwerledan aze mod all Loup evit Pont-Plougastell aze bewech Taldir zo aze gant e zilhad ha prest da ganañ hag peogwir evel-just en deus en deus en deus ar Vro-Gozh. Hag ar Vro-Gozh a blij ha memes ar poent-se seul taol ur ministr bras bennak Taldir zo aze gant Enez Iliad aze, 'vel 'vije gwelet bremañ evit evit hag a gant ar Vro-Gozh neuze hag ar vro hag ar Marseillaise e oa lec'h met an dra asambles. Ya. Met ur son zo gantañ dezho pell zo. Pell zo, marteze e vefe moaien din da lenn se buan, n'eo ket gwall hir, n'eo ket gwall hir. Prezidant ar Republik a oa deuet da Vrest, 92. Émile Loubet, evit mont dre vor da wel Poutine, da welet an tsar. dre vor. Ha setu Taldir zo eno. Salud pennrener bro ar Frañs. Breizh o tigemer an doujañs hag an he holl galon. En Brest o deus tud eus a-bell da saludiñ ar mestr uhel, karet gant pep Breton. Rak deus ar menez tre d'ar mor n'eus bremañ ken 'barzh an arvor nemet ur c'hi, Union! Hag ar varzhed, kannaded Vreizh, a zo ivez gant joa e-leizh D'o zro ivez gant joa e-leizh a gan evidoc'h o zon. Ma yelo dre 'n Arvorig brud vat braster ar Republik. Kanet gant pep distan. Ha deoc'h c'hoazh, ho pennrener, ar varzhed a-hed gant herder, beaj vat war ar mor don. Setu gwelet a rit, poésie de circonstance hag ar vro gozh, hag da lâret eo an dra-se a zo un dra zo diaes fin. Met benn ar fin, pa vez gwelet bagad Lambiwe, e vez gwelet Breizh Touch, ma tost-tre. Sonioù Taldir. Just oa, ar re 'vize gwerzh mat, gwerzhet an dud e-mod-se, daou wenneg an tamm. Disputoù, kanaouenn ur c'hemener. Kanaouenn ar festoù-noz. Setu a-wechoù 'vez lâret ar ger-se a zo festoù-noz a zo bet ijinet e bloavezhioù. Aze emañ kanaouenn ar festoù-noz, 98. Da lâret eo Loeiz Roparz, ha Loeiz Roparz, Marcel zo amañ, a lâro, ne zislâro ket ac'hanon, Marcel Loeiz Roparz, a oa Roparz evel mamm, evel mamm Taldir. Da lâret eo un tamm, un tamm kerentiezh a zo etrezo. Mann ebet. Ha Taldir n'eus bet kalz... Trubuilh e Karaez peogwir e oa aet ivez war ar c'hoariva. Ar c'hoariva e brezhoneg a-benn ar fin a oa daou daou benn. E oa ur penn e Bro-Gwened, an Ar Bayon, an dra zo anvet mat a-walc'h, bon an dra-se En-dro koste Keranna eo, enfin. Ha deus un tu all e Bro-Leon. E Bro-Leon, hag a-benn ar fin e Perrot, Yann-Vari Perrot, alies a gemere pezhioù skrivet e brezhoneg Gwened a lak anezhe e brezhoneg Leon. Ha Taldir, hag Taldir a oa Karaez memes tra, kreiz, ne ouie ket lâret kreiz Breizh ar poent-se, mais enfin. Hag en deus klasket neuze Reiñ lusk, reiñ lañs d'ar c'hoariva. En oa savet ur pezh-c'hoari Pontkalleg. Gwelet a rit, Pontkalleg a zo un den bon, gwelet mat ha fall ivez deus, deus pelec'h deus Pontkalleg, deus koste Pont-Skorf aze. Hag evit c'hoari ar pezh-se en oa kavet tud neuze Hag ar sakrist ha tud all a vije o sikour en iliz ha neuze ar c'hoar, c'hoar ar sakrist pe n'on petra, hag evel-just ar person a noa difennet dezho c'hoari. Mais c'est-à-dire a lâre, bon, me, me 'm eus doujañs evit an iliz, met pep hini zo li, a-benn ar fin e oa bet c'hoariet neuze 'barzh gant sikour an ti-kêr. Da lâret eo gwell a rit e oa d'ar poent-se, d'ar poent-se an diaezamant war, war an dachenn ne oa ket ar roue, ne oa ket ken, ne oa ket kement-se daoust d'ar pezh a graet an dud, ne oa ket ar bolitikerien a oa pell, e oa, e oa an iliz alies a oa strizh quoi, war an enep an dañsoù, an traoù-se quoi. Puis kanañ a oa lakaat an dud da zañsal. Ha setu Taldir, ha 'neus skrivet sonioù, 'neus skrivet barzhonegoù, 'neus skrivet pezhioù-c'hoari, ha pezhioù-c'hoari a bep seurt, bez zo Pontkalleg aze zo pezh-c'hoari istorel. Skrivet 'neus un ivez zo Janedig o vont da Bariz, a zo un tamm bihan evit ober fent gant ar merc'hed ha kuit, vel kalz hein, da poent-se, hed ar vatezh da Bariz. Ya. Mais ar pezh oa digouezhet evel-just Taldir a oa evel kalz Frañsijen e penn-kentañ ar brezel atav, a oa tomm deus Pétain, hag a zo chomet tomm deus Pétain betek ar fin kwa. D'ar poent-se ne oa ket ken an Ouest-Éclair, met e laboure evit an Dépêche. An Dépêche a oa un télégramme, un télégramme. Mais un télégramme d'ar poent-se a oa a oa Dépêche a oa ivez evel-just evel tout ar tout ar c'hazetennoù e-pad ar brezel a oa dindan Vichy. Ha setu eo bet eo bet n'eus bet trubuilh war-lerc'h ar brezel. Hag oa bet aon goût a rit oa bet graet traoù Oradour-sur-Glane ha traoù seurt-se oa bet setu ar maer a oa postolek d'am soñj a oa ur maer dindan evezh Vichy ivez evel-just hag ofiser a Wehrmacht an eil hag egile a-du doa tud oa kaset doa kaset tud Karaez da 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 Blevin. Puis da poent c'est Karaez war gwall vras quoi setu daou 3000 a dud matreze oa nebeutoc'h fin ar brezel setu oa deuet amañ biv amañ me soñj Kerpuilh amañ Kervoulidig spes 'meus klevet hag e oan kaset da Blevin hag oa ket bet me a oan en gortoz etre an Amerikaned tont hag an Alamanted o klaster ha setu Taldir oa bet serret ba Plevin gant FTP ha setu e oa bet saveteet sañset gant an doktor Mengi, ur Rus zo gant an doktor Mengi a oa ankouaet 'm eus lâret deoc'h etre daou vrezel aze Jaffrennou 'noa savet traoù all ha 'noa savet un dra gant Jean de Saisy hag a oa perc'henn maner Kerpuilh d'ar poent-se hag a oa met n'ouzon ket re peseurt micher a rae met ne oa ket chomet le consortium breton an dra oa aet da fall buan a-walc'h hag setu goude-se 'noa savet an Oaled le foyer breton a oa ur gelaouenn hag e vije tud all gantañ evel-just ar varzhed. Hag e oa an doktor Mengi. An doktor Mengi a neus ur ru ba Karaez kichen eus ket soñj pelec'h. Ya. Hag e vab a oa tenner-dent 'pad pell. Hag an tad neuze neus saveteet Taldir peogwir e oa ur penn brezhoneg de, de, de labourer gantañ evit an oal hag war un dro e oa 'barzh ar Rezistañs pep sant. Ha setu e-giz-se eo bet tamm pe damm, non, non, arabat, arabat ober... ha setu eo bet kaset da, da C'hastell-Ruz neuze. Donc pet devezh eo bet aze klozet, ha goude-se da Gemper, met benn ar fin n'eus ket bet kalz a dra, puis... Bon, d'ar gwashañ pezh vez bet rebechet dezhañ eo matreze bezañ skrivet, quoi. Puis ar pezh a vije rebechet dezhañ eo war fed Gwazhioù. Le Gwazhioù. Le libraire Le Gwazhioù. Ar Gwazhioù a neus komañset gantañ. E oa gantañ o labourat 'barzh ar bobl. Ha goude ar Gwazhioù neus savet neuze ur stal hag un ti-embann ivez e Kemper. Hag ar Gwazhioù a oa rezistant gaulliste. Hag eo bet e-pad pell hag e c'hoar a zo, pe zo n'eus ket pell zo, a oa c'hoazh e-barzh pennoù-bras Ouest-France. Da lâret eo, ar re a oa des résistants gaullistes historiques. Ha setu gwazhioù a oa bet, setu ar marteze e-tal-dir, a-benn e fin eus devezh ar prosez n'eus lavaret ne grede ket, enfin, traoù giz-se. Mais bon, ket a welet. Pezh zo sur Taldir skriver kalz quoi. Gwelet e oa komañs da skrivañ e vuhez da ugent Ha setu e-pad ar brezel en deus skrivet daou pe dri levr ha n'int ket bet embannet hag a zo une petite ville française sous l'occupation. Gwelet quoi. Traoù hag an dornskrid un zo en Aberystwyth. Setu unan zo e brezhoneg. Penaos eo? Ma gouloù de pe un dra bennak eo se. Ma gouloù de. Hag an all zo e galleg. Setu ar paourkaezh den, ma paourkaezh den zo bet Bon ben neuze e oa kozh dija hein. Ha a zo bet me soñj din kemeret lod eus he deus he zanvez quoi. Tre bennozh n'ouzon ket. Ha goude-se ben bet n'eo ket deuet en-dro da Garaez. Et davet he verc'h. Ur mab aet eo un tamm bihan da Aljeria. Da priñsez Aljeria e oa ar Frañs, hein, da ouzoc'h. Ha setu en deus bet tro aze eo bet intereset e oa un den da four e fri partout. En deus graet anaoudegezh gant Ferhat Abbas, a zo un deus ar re a oa a-raok en FLN. Ya. Ha setu un dra hep-on n'eo ket bet studiet kalz meneget eo gant Sophie Souquet. Puis e vab aze a oa soner hag a oa aet d'an Aljer. Ha setu Taldir war-lerc'h a oa aet di e verc'h a oa bet diskaret gant ur wetur ha setu war-lerc'h war marv. Setu benn ar fin eo bet un den a-bouez da grouiñ traoù, da lañsañ traoù a-raok ar brezel bras, da lavaret etre 90 hanter-kant Tamm bihan e eñ quoi, oa, oa, oa penn bras an traoù-se. Evit ar brezhoneg atav. Ha goude-se, ba a-benn ar fin eo bet kentoc'h un aotrou a-hed en daou vrezel quoi. Met un dra en deus ket douget chañs dezhañ quoi. A-benn ar fin e vuhez gentañ a zo evidomp quoi. Ha ni n'eus graet an traoù talvoudus. Daoust hag eo 'peus bet gwelet ul lizher ar pastor protestant deus Kemper? O lizher da Jaffrennou e tammell daoñ bet lâret komzoù komzoù a Vro-Gozh. Setu un dra, ya. Oa bet Implijet oa bet hon ton gant Jones da sevel o c'hantik enep da Voessen. Gwin-ardant vel tirant ar wask war an dud. Ur pastor protestant deus Kembre a oa e Bro-Vigoudenn, gav din? Ya, ba, ba Kemper. Kemper. Ba Bro-Vigoudenn oa bet, ya. Ya. Ha n'eus troet a Vro-Gozh a-raok. Bon, Jaffrennou a lâr Ya, met me 'm boa graet ur wech gentañ hag e oa ket bet embannet. Setu. Met n'eo ket memes troidigezh. Pezh zo ivez, klevet 'm eus se, Jaffrennou aze, war-lerc'h ar brezel, en doa lakaet ar Vro-Gozh 'barzh ar SACEM oa e anv. Setu seul taol e veze, e veze sonet ar Vro-Gozh, teue arc'hant eo. Pezh a zo mat gantañ, e klask chom tost memes tra d'an dud. E vrezhoneg an traoù ra a zo evit an dud. N'eo ket traoù hag se kaoz lâran deoc'h, me gwell a ran anezhañ memes tra evel un deus ar re 'neus roet lañs d'ar folklor, enfin ar folklor kemeret gant ur ster, ster mat quoi. Ar Dre ma soñj 'peus ket komzet a-walc'h diwar-benn e labour evit reiñ lañs d'an darempredoù etrekeltiek. Setu ya. Hag un eil dra, diwar-benn e roll e-pad ar brezel pa 'neus skrivet ur plased d'ar marichal Pétain. Hag a-benn ar fin eo deuet a-benn da lakaat krouidigezh Comité consultatif de Bretagne. Setu, ya. Mais bon, se ne oa ket... N'eus ket... An zo bet rebechet dezhañ, goude ar brezel. Ha komzoù taer en deus bet diwar-benn a-enep bourc'hijenn Karaez. Daoust hag-eñ ouiit anvet oa aet d'e Trelaze, n'eo ket d'e Añje, d'e labour. Piv oa o voutiñ gant 'ba Trelaze a viz graet koñvers tre tud Trelaze, a Vreton deus Trelaze ha bek a bloavezhioù hanter-kant peupred 'meus an ed. Ah ya. Ya. Peseurt koñvers? Un tamm deus tout. Gwin, digas re krampz ha deus Añje, marc'had 'vez Troel, 'vez kas gwin, ya, surtout. Ha tud Añje, petan surtout re Trelaz, he kalz da voutik-se, de bren espiserie a bep seurt traoù, ha degas traoù da vro, e pi oa ket pell war-lerc'h ar brezel-se memestra. Ha 'vit certain tud a voutik an dra-se kwa, lod 'blije se dezhe, ar re all 'blije ket re Jaffrennou dezhe deja, dre en. Ya. Ya. Ar priñs 'vije graet deus outañ. Ah ya. Se na trap da lesanv. Ya, un den, ben, un den korfet mat hag bon, en em gwisket, gwisket kaer atav. Miz Eost 1911, kant vloaz zo. Ur mab da barrez Karnod a deu da gemer ar gomz diwar lein an dosenn-mañ. Diwar bini n'eus ket bet preget ar bobl aboae tost da 2000 bloaz. Ah ya. An dosenn-mañ oa ankouaet gant dud hag he flanedenn a oa kollet. Hiziv e oa kavet adarre. Stad a zo ennon pa soñjan on bet savet ha maget a-grenn-dostik d'he roll. Du-se, dirak ma daoulagad, un tamm bourc'h bihan a Garnod, pignet 'vel un aez-vran war lein menezioù an Argoad. A-holl-viskoazh, ar ouenn deus ma zi he deus bevet aon e-kreiz-tre ar reier, o teurel an douar treut evit lakaat anezhañ da daol ed puilh, ha pa vije ret o skuilh gwad warnañ, a vro-gozh. E-giz temz, e-giz temz, 1911. Didifenn deus un estrañjour. Ne lâr ket piv eo, gant un e bras. Enor dit gant doujañs ha karantez e kavel binniget ma zadoù. Gwell a rit, war an ton bras, quoi. Ha dec'h-hu, kenvroiz, peizanted, salud dec'h, a-greiz ma c'halon, ha trugare, en a-raok, evit an evezh mat a deurvefet prestañ d'am nebeud komzoù. Gwechall eta e oa beleien hag a vije graet drouized anezhe. Bevañ int en deun ar c'hoajoù, aze en Koadfrev. Hag e ren skol d'ar vugale. Ar varzhed a oa breudeur d'an drouized, ar varzhed a oa poeted. Se zo extra. Ar varzhed a oa poeted. Skrivagnerien a Vreizh. Setu bremañ ul lec'h uhel hon eus choazet evit ober abalamour gwell a Gorsez. Deuet omp evit amañ evit ur rezon vat. Ha hemañ n'eo ket ur c'hamp roman eo. Bet soñj mat. Ar Barizianed a lâr se. Mes gaou eo. Le camp romain, avec deux Z. Amañ oa gwechall un tem drouizek hag aze e-lec'h emaoc'h holl dastumet e oa ur vered. Sant Weltas, pa deuas da brezegiñ an Aviel en hon bro, a deuas hed gant traoñiennoù ar Blaved. Ha pa zigouezhas gant an tem-mañ, ar sant a chomas en e sav hag a lâras amañ e savin ur chapel. Setu gwell a rit, Jaffrennou a gomz evel ur beleg memes tra, quoi. Mais ur beleg, ur beleg pagan un tamm. Quoi. N'eo ket... Hag just war, da vamm-gozh, da vamm-gozh oa eno, quoi. Ma, sur war. Hag e, e plijet an dud, e plijet an dud. bonbon, Johanne. Ya. Setu, gwell a rit, eo un amzer all, un amzer all, ur vro all, met n'eo ket ur yezh all, quoi, ar brezhoneg ben E brezhoneg zo. Ar brezhoneg zo chomet E brezhoneg zo propr, hein, ya, ya. Brezhoneg yac'h. Ya. Ya. N'eo ket dreist atav, hein, met aze, ya, aze, aze. Barzh e eñvorennoù, brav Ya. Setu eñvorennoù vel ar render zo bet hadet manet gant Per Denez. Setu gant fotoioù. Bon, evel-just, lenn em eus traoù ar merc'hed a rae traoù all. Bon, e kemer an traoù vel emaint. Pa vo kavalierezed, avokadezed, me oar tout ar micherioù a zo bremañ quoi. Renerezed, tout an traoù. Oh, e vo fin, fin ar bed. Hag e oa dimet d'ur plac'h yaouank-tre ivez. E oa dimet ur plac'h o c'hwezek vloaz pe un dra bennak aussi. Ya. Ya. Non, e vamm, Roparz oa e vamm. Setu, echu un abadenn. Ya, un dra bennak em evit echuiñ. Ya. C'hoant 'mije bet out peseurt darempredoù zo bet war-lerc'h etre Vallée ha Vallée oa o seurt pab da Ya. Ha pa eñvorennoù graet on ket la kaout din oa desket a-walc'h Vallée oa embreg met graet on ket la komze mat. Kichen hervez eñvorennoù ha kred 'm eus da se la gomze kembraeg mat. Ya, ya. Pezh zo, an eil hag egile, daoust ma oan ket memes oad, zo bet gant Lot, e skol-veur. Ah ya, ah ya. Ha Lot marc'had gomze mat. Ah ya, Lot oa demeto. Kembread oa. Do Gembread. N'eus ket, ouion ket deus play. Non, met n'eus tro da Mabinogion. Ya.